Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله على نعمائه الكثيرة، والشكر له على آلائه الجسيمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله جل وعلا رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا، وداعيا إليه سبحانه وسراجا منيرا، علم به من الجهالة، وهدى به من الضلالة، وفتح به أعينا عميا، وآذانا صما، وقلوبا غلفا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، إخوة الأعزاء، مستمعي الأكارم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية المسلم لأخيه المسلم، تحية أهل الجنان في الجنان، قائلا لكم: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا الإخلاص والتوفيق. إن ربنا جل وعلا ولي ذلك والقادر عليه ومولاه. ثم أما بعد، فيسرني ويشرفني في هذه الأمسية المباركة وفي هذه الفرصة الطيبة أن ألتقي بهذه الوجوه الطيبة، الوجوه المنورة بنور الإيمان، في هذا البيت الذي هو بيت من بيوت رب العزة والجلال، بضمن هذه الدورة العلمية السلفية المنهجية على هذه الرسالة القيمة المليئة بالفوائد التي قام بإعدادها الشيخ عبد الرحمن بن ماهر بن فهد الساير، وقدم له، أي للمؤلف، أصحاب الفضائل، فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور فلاح إسماعيل مندكار حفظه الله، وفضيلة الشيخ الدكتور محمد هشام طاهري حفظه الله. والرسالة بعنوان تنبيه الأخيار على مفاسد السفر إلى بلاد الكفار، مع ذكر الأدلة وفتاوى كبار العلماء. نسأل الله جل وعلا أن يرزقنا حسن الفهم وحسن التطبيق. ونسأله جل وعلا أن يجعل هذا العمل الصالح في ميزان حسنات المؤلف والمقدمين. ويثبتنا على الحق حتى نلقاه، ويجمعنا مع سيد الأنام في أعلى درجات الجنان. إنه تعالى جواد كريم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko Allahu azza wa jal, handuɗo e yettoore nden, o foddi e jarnoore nden. Allahu tabaraka wa ta'ala, neeminɗo e meɗen dendaniingal ko woni e meɗen e neema. O neemini e meɗen ko ɓuri e mawnude e neemaaji ko o neeminta ɓii Aadam. Ɗum woni waɗugol e yimɓe gomɗinɓe mo kanko subhanahu wa ta'ala. Yeeso ɗum, mi seedike wonde reweteeɗo e goonga alaa handuɗo e dewal ngal foddi e maggal si wanaa kanko Allahu tabaraka wa ta'ala wahdah. Mi seedike wonde Nelaaɗo meɗen on Muhammad, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko ɓe jiyaaɓe makko kanko tabaraka wa ta'ala, nelaaɓe makko. Yo Allahu tabaraka wa ta'ala ɓeydu mantoore makko nden e kisal makko ngal e dow maɓɓe, e kala neɗɗo gomɗinɗo jiyaaɗo e yimɓe nder suudu maɓɓe, e dendaniingal sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e kala ɲentinɗo oo ɗoo sunna maɓɓe ila qiyaami saa'a. Yeeso ɗum, ko onon yo siɓɓe tedduɓe, mi salminii on ngoo ɗoo salminaango Islaam, salminaango neɗɗo julɗo wonande siɓɓe makko julɓe ɓen. Salminaango ngo Allahu azza wa jalla waɗani ɗum ɓee ɗoo yimɓe aljannaaji ka nder aljannaaji. Si ɗum feƴƴii, no weltinammi moƴƴa nde mi hawrata e oo ɗoo waktu mo tawata ko waktu barkinaaɗo, e ndee ɗoo nokkuure nde tawata ko nokkuure barkinaande jiyaande e cuuɗi Joomi meɗen tabaraka wa ta'ala, e ɗee ɗoo geece ɗe tawata ko geece laaɓuɗe, geece ndaygirɗe, ndayginiraa ndaygu iimaan. E oo ɗoo dawra, mo tawata ko mo daranii yuɓɓugol ɗum, yoga e siɓɓe meɗen, ɓe tawata ko hiranɓe oo ɗoo goonga, hiranɓe ɓanginangol ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu oo ɗoo goonga. Fa jazahumullahu anna wa anil islami khayra. Dawra mo tawata ko yiilotooɗo e oo ɗoo risaala wonɗo yeeso meɗen ɗoo. Risaala mo tawata unwaanu makko on ko Tanbihul Akhyari ala Mafasidi Safari ila Biladil Kuffari, ma'a dhikril adillati wa fatawa kibaril ulama'i. Risaala on ko mooɓani en mo, wallifani en mo, ko ɓee ɗoo ceernooɓe woni Cheikh Abdurrahman bin Mahir ibni Fahad As-Sayir, ghafara Allahu lahu wa liwalidayhi wa lil muslimin. Kañum risaala on ardini e dow makko ɓee ɗoo karamokooɓe ɗiɗo tedduɓe, jiyaaɓe e karamokooɓe ɗee ɗoo mofte Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam e oo ɗoo asru mo wuuruɗen e muuɗum. Arano on e maɓɓe ko Fadilatu Sheikh Ustaz Doktor Fala Ismail Mandakar, hafidahullah azza wa jal. Ɗimmo on e maɓɓe ko Fadilatu Sheikh Doktor Muhammad Hisham Tahiri, hafidahullah. Haray الرسالة كما سمعنا العنوان، فالرسالة رسالة مفيدة جدا في بابها. Wano nanirɗen non, unwaan makko on ko risaala mo tawata ko marɗo nafoore moƴƴa e dambugal e mawduu'u ko o woni e ɓanginde kon. Ɓe maaki tanbihul akhyar, ko findingol, findintina al akhyar, ɓee ɗoo suɓaaɓe. المراد بالأخيار هنا هم المسلمون، لأن الله تبارك وتعالى اختارهم وجعلهم على صراط نبيه محمد صلى الله عليه وسلم وهو الإسلام. Ko faandaa ɗoo al akhyar, suɓaaɓe ɓen, ko ɓee ɗoo ɓe tawata ko julɓe jebbilaniiɓe Allahu tabaaraka wa ta'ala ɓen, sabu non tawde Allahu azza wa jalla suɓike ɓen ɗon, kanko tabaaraka wa ta'ala o waɗi ɓe hoore laawol, ɗum woni diina Nelaaɗo makko on Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. على مفاسد السفر إلى بلاد الكفار. Ay findintingol ɓee ɗoo julɓe jebbilaniiɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, jaɓuɓe Allahu tabaaraka wa ta'ala yo wonu joomi muuɗum, yo wonu reweteeɗo muuɗum e goonga. Ɓe jaɓi ndee ɗoo Qur'aanaare yo wonu deftere maɓɓe nde ɓe tuuginotoo e muuɗum. Ɓe jaɓi Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yo wonu almaami maɓɓe, findintingol ɓee ɗoo ɓanginana ɓe ala mafasidi safari, e ɗii ɗoo bonondaaji ɗi tawata ko bonondaaji setagol yaha ila biladil kuffaari, faade e leyɗe heeferaaɓe ɓen. En anndi ndee ɗoo toɓɓere hannde ko wi'etee kon as-safar ila biladil kuffaar, setagol yaha faade e ɗee ɗoo leyɗe ɓee ɗoo yimɓe heeferaaɓe. Ɗum ɗoo woni hannde aadatu kathirin minal muslimin. Ko aada yimɓe ɗuuɗuɓe e julɓe ɓen. Bal woodi woɓɓe ɓe tawata yusafiruuna ilayha thumma yuqimuuna wa yamkuthuuna fiha hatta al-mamat. No woodi woɓɓe ɓe tawata ko setotooɓe yaha ka leyɗe heeferaaɓe ɓen, ɓe ñiiɓa e kañum leyɗe heeferaaɓe ɓen, ɓe tabita e leyɗe heeferaaɓe ɓen, ɓe wona ton haa mayde tawa ɓe ton, tawa woɓɓe e maɓɓe ko ton surretee, woɓɓe goo fureeji ɗin egginee artiree ka maɓɓe. بل منهم من يتجنس بجنسية بلاد الكفار. No e kañum julɓe wonɓe setaade yaha ton ɓen, yimɓe ɓe tawata ko yahayɓe haa ton, ɓe wayla noone maɓɓe on, hannde kadi ɓe nooninoo noone kañum ɗen leyɗe heeferaaɓe ɗe ɓe yehi e muuɗum. Ɗum woni ɓe change nationalité maɓɓe on, ɓe yaha ɓe ƴetta nationalité kañum leyɗe heeferaaɓe ɓen. Ɓe konte hannde kadi jiyaaɓe e yimɓe kañum ɗen ɗon leyɗe. Bal no woodi ɓe tawata sonnaaɓe muuɗum si tawii saawii ka leyɗe gaa, ɓadike sonnaajo on ka jiido, ɓe taƴanay mo kanko sonnaajo on visa kañum ma e billet, e freeji otel e ko jokki ɗun ɗon fow, ɓe naɓa mo ka leyɗe heeferaaɓe ɓen ton, fii yo jibin ka leyɗe ton, on ɓiɗɗo maɓɓe ɗon hendoo jinsiyatu dhalikal balad. Kanko ɓiɗɗo on, o heɓa nationalité ndin ɗon leydi. Tawi non, tatarattabu ala ma dhakarna mafasidu kathira la ya'lamu adadaha illa Allahu azza wa jalla. No yowondiri e ko ko jantiɗen ɗoo tanaaji moolanaaɗi e bonondaaji tiiɗuɗi, ɗi tawata anndaa ittiri majji on sinaa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika la yantabihu laha illa man waffaqahu Allahu tabaraka wa ta'ala bil basira. Finantaa ɗin ɗon kadi annditana ɗi, faamana ɗi, si wanaa ɓen ɓe tawata Allahu tabaraka wa ta'ala hawrindinii ɓe e finangol ɗun ɗon, o okkii ɓe gite ɓerɗe, ɗe ɓe yiirata ɗun ɗon ɓe faama. Haray, kañun dawra meɗen on bi iznillahi azza wa jal, ko e hoore oo ɗoo risaala woni e yaade. En tori Allahu tabaraka wa ta'ala yo arsiku en laɓɓinangol mo kanko subhanahu wa ta'ala, o arsika en kadi wowlugol ko feppondiri e deftere makko nden, kañum ma e sunna Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, no ardiiɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe faamiri non. قال المؤلف حفظه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. الحمد لله الذي خلقنا لعبادته وتوحيده، والصلاة والسلام على خير الأنام نبي الإسلام محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فبما أننا مقبلون على إجازة صيفية يكثر فيها السفر للسياحة، فإني أحببت أن أجمع بعبارة موجزة أو بعبارة موجزة مفاسد السفر إلى بلاد الكفر للسياحة، لا سيما في هذه الأوقات التي كثر فيها الشر والفساد وانتشر فيها الكفر والإلحاد. Ɓe maaki kamɓe mu'allif on, hafidahullahu azza wa jal, woni Al-Sheikh Abdurrahman As-Sayir. Ɓe maaki, bismillahir rahmanir rahim. بدأ المؤلف بالبسملة اقتداء واتباعا لسنة الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز ولنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم في رسائله إلى الملوك. Kamɓe mu'allif on ɓe fuɗɗori oo ɗoo basmala ka ɲentingol sunna Joomi meɗen on tabaaraka wa ta'ala ka deftere makko teddunde, woni ka Alqur'aanaare mawnde. Ka tawi ɗon kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala, ما من سورة من سور القرآن إلا بدأها الله تبارك وتعالى بالبسملة سوى سورة البراءة. Alaa cortewol hay e gootol ka Qur'aanaare makko kanko subhaanahu wa ta'ala, si wanaa kanko Joomi meɗen tabaaraka wa ta'ala o fuɗɗori ngol oo ɗoo basmala, si wanaa Suuratul Baraa, ɗum woni Suuratu Tawba. Laawol kisal ko laawol peewal. عدم البدء بالبسملة في هذه السورة. Waasegol makko kanko tabaaraka wa ta'ala fuɗɗorgol basmala on e ngol ɗon cortewol, للعلماء فيه قولان. Karmokooɓe ɓen no mari konnguɗi ɗiɗi e muuɗum. Woɓɓe goo e karmokooɓe ɓen ɓe maaki wonde ko sabu oo ɗoo tahdiid e oo ɗoo wa'iid ash-shadiid ala al-mushrikiina wal munaafiqiina fi suura. Ko ɗum waɗi haa kanko tabaaraka wa ta'ala o suɓii anngal fuɗɗorgol cortewol ngol jantagol yurmeende makko nden e inɗe makko ɗe tawata ko yowondirɗe e yurmeende makko nden. Wo ko sabu kammbaaji e lette ɗe Allaahu tabaaraka wa ta'ala kammbani o janti wonande ɓee ɗoo yimɓe shirkayɓe kañum ma e ɓee ɗoo naafiqiiɓe ka Suuratu Tawba. Ko sabu ɗum ɗon addi haa kanko Allaahu tabaaraka wa ta'ala o suɓii anngal fuɗɗorgol oo ɗoo Bismillaahi Rahmaani Rahiim, mo tawata no yowondiri e ɗee ɗoo inɗe makko ɗiɗi jantotooɗe yurmeende makko huuɓitunde nden e yurmeende makko hertiinde nden. Woɓɓe goo e karmokooɓe ɓen ɓe maaki wonde Suuratul Anfaali e Suuratu Tawba, si en ndaari en taway siyaaq soggande kañum corteeji ɗin ɗiɗi no nandi moƴƴa. Ɓe maaki wonde Suuratul Anfaali e Suuratu Tawba ko corteeji ɗiɗi ɗi tawata ko corteeji jokkondirɗi, sogganɗe majji on kadi ko sogganɗe ɗe tawata ko jokkondirɗe, takkondirɗe. Allaahu tabaaraka wa ta'ala, sabu ɗum ɗon o suɓii anngal waɗugol faslu hakkunde majji, tawa ko faslu on ko bil basmalati woni ko o warri. Ala kulli haal, kanko Allaahu tabaaraka wa ta'ala, ko ngol ɗon cortewol tun ka Qur'aanaare makko tabaaraka wa ta'ala woni o fuɗɗoraali oo ɗoo basmala. Amma ma'ana makko on kanko basmala on, bismillahi rahmani rahim, wano karamokooɓe ɓen ɓe maakiri non, wano Cheikh Usaymin alayhi rahmatullah, ɓe maaki ko jaarun wa majrurun wa ismun wa sifatun. Ɓe maaki oo ɗoo bismillahi rahmani rahimi ko jaarun wa majrurun wa ismun wa sifa. Ɓe ndaari tarkibaat ɗi kalimaaji ɗi tawata ko almurakkaba huna, ɗi yaltataa e ko ko ɓe janti ɗoo kamɓe Cheikh on alayhi rahmatullah. Jaarun wa majrurun wa ismun wa sifa. Ɓe ndetti aljaar ko faandaa ko harful baa'i. Ɓe nganndi harful baa'i ko min alhurufil jarri. Amma almajruur, ismi on ko majruur, Allaahi ko majruur, Arrahmaani ko majruur, Arrahiimi ko majruur. Ɓe maaki wa ismun wa sifa. Al ismul awwal wa huwa lafdul jalaala wa huwa ismullahi al a'zam. Kama qaala al imaam Ibnu Kathir rahimahullah. Wa huwa Allah. Innde aranere nden ko ndee ɗoo innde Allah. Ndee ɗoo kayre woni ismullahi al a'zam. Innde Allahu tabaaraka wa ta'ala nde tawata ko ɓurnde mawnude nden. Ma'ana mayre on, kama qaala Ibnu Abbaas radiyallahu anhuma, Allahu dhul uluhiyyati wal ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Kamɓe Ibnu Abbas radiyallahu anhuma ɓe maaki si innaama Allah, ma'ana muuɗum on ko Zul Uluhiyyati, kanko woni jon allankaaku ngun, wal ubudiyyati, kañum ma e maccinɗinaneede nden, ala khalqihi ajma'in, e dow tagoore makko nden nde dendaniingal mayre bila istisna'in, ko haldaa e ittintingol hay e gooto. Ma'ana Allah ko Zul Uluhiyyati wal Ubudiyyati ala khalqihi ajma'in. Al ismu thani ko Ar-Rahman. Oɗo Ar-Rahman ko ala wazni fa'lan. Ar-Rahman, karmokooɓe ɓe maaki ko Dhur Rahmati al-wasi'ati al-ammati ala khalqihi ajma'in. Si innaama Ar-Rahman, ko ɗum woni ma'ana jon yurmeende, nde tawata ko yaajunde huuɓitunde nden e dow tagoore makko nden nde dendaniingal mayre. Mu'minuhum wa kafiruhum, insuhum wa jinnuhum, wa ghayru ha'ula. Ko ɗum woni Ar-Rahman, Dhur Rahmati al-wasi'ati al-ammati ala khalqihi ajma'in. Al ismu thalith, innde tammere nden ko Ar-Rahim. Ar-Rahim ala wazni fa'il. Ala wazni fa'il. Ɓe maaki ma'ana muuɗum ko Dhur Rahmati al-khassati lil mu'minina yawma al-qiyamah. Ma'ana mun ko jon yurmeende nde tawata ko yurmeende hertiinde nden wonande gomɗinɓe ɓen tun ka laakhara. Ar-Rahmanu on, Dhur Rahmati al-wasi'ati al-ammati ala khalqihi ajma'ina, ay fi dunya. Ar-Rahim ko Dhur Rahmati al-khassati bil mu'minina walla lil mu'minina yawma al-qiyamah. Ɗum ɗon woni e yi'i jaarun, e yi'i majrurun, e yi'i ismun. Idan tabqa madha? As-sifa. En anndi asma'ullahi tabaraka wa ta'ala, ulama'u ɓe maaki asma'uhu jalla wa ala a'lamun wa awsaf. Inɗe makko ɗen kanko subhanahu wa ta'ala ko maandeeji, bi ma'ana ko o noddirtee, ko wona non kadi ko sifaaji ɗi o sifitori kanko jalla wa ala. Ay ma min ismin min asma'ihi subhanahu wa ta'ala illa wa huwa yadullu ala sifatin yattasifu biha tabaraka wa ta'ala. Alaa hay innde wootere e inɗe makko ɗen, si wanaa kayre innde nden ko tindinaynde sifa mo kanko jalla wa ala o sifitori. Oɗo Allah, ismun yadullu ala sifatil uluhiyya. Ar-Rahman, ismun yadullu ala sifati ar-rahma, ay al-wasi'a, al-amma, ala khalqihi ajma'ina fi dunya. Ar-Rahim, ismun yadullu ala sifati ar-rahma al-khassa lil mu'minina yawma al-qiyamah. Idan, oɗo bismillahi rahmani rahim, si tawi hawri e yehi ka sengo ma'ana makko, karmokooɓe ɓe maaki, si tawi neɗɗo o wi'i bismillahi rahmani rahim, haray ma'ana muɗum on no ɗon ko tawata ko mahdhufun muqaddar. Huunde nde tawata hinde montaa kono ko eɓɓaande. فهذا المحذوف المقدر يرجع إلى نية وقصد المتكلم. Kon ko montaa ɗon eɓɓaa, ɗum yiltoto e anniye kañum ma e faandunde on wonɗo wowlude, awil kaatibi, maa on wonɗo winndude. Masalan, neɗɗo si tawii hawrii o ɓannii ndiyan fii yarugol, o wi'i bismillah, no anndaa maanaa muuɗum on, ko bismillahi ashrab. Bi maanaa miɗo yarirde innde Allahu tabaaraka wa ta'ala. Si o ɓannii ñaametee fii ñaamugol, o wi'i bismillah, no anndaa maanaa on ko bismillahi aakul. Ɗoo ko si tawii hawrii al-mahdhuuful muqaddar, ko o mu'akhkhar, ko o sakkintinaaɗo. Ɗon haray ko bismillahi af'al. Amma si tawii al-mahdhuuful muqaddar ko o muqaddam, ɗon wonay af'alu bismillah. Maanaa mun ashrabu bismillah, aakulu bismillah. Al-baa'u, karamokooɓe goo ɓe maaki wonde ko littabarruk, ko barkinorgol. Karamokooɓe goo maaki wonde al-baa'u ko lil isti'aana, ko wallinorgol. Ala kulli haal, ɗoo maadaama Ceerno on ko winndugol woni, jooni wi'en bismillahir rahmanir rahim. Ɗen inni al-mahdhuuful muqaddar ko muqaddam, haray maanaa on aktubu haadihi risaala bi al-bad'i bi dhikrillahi tabaaraka wa ta'aala tabarrukan bihi aw isti'aanatan bihi. Ko miɗo winndirde oo ɗoo risaala, mi fuɗɗora ɗum jantagol innde Allahu tabaaraka wa ta'aala ka barkinorgol mo, maa ɗum ka wallinorgol mo, woni ɗaɓɓirgol mo ballal. Ko ɗum woni maanaa oo ɗoo bismillahir rahmanir rahim. Ɓe maaki muqaddima ardinande. Kamɓe Sheikh on ɓe maaki, alhamdulillah. Denndaangal yettooje ɗen tabitanii mo kanko Allah. Oo ɗoo alhamdu, al alifu wal laam, huna karamokooɓe goo maaki ko lil istighraq. Ko ɗum woni qawlul jumhur. Al alif wal laam ko lil istighraq. Bi ma'na jami'ul mahamidi lillahi wahdahu, la li ghayrihi jalla wa ala. Denndaangal yettooje ɗen tabitanii mo kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala tun, wanaa goɗɗo goo ko wonaa mo kanko Allah. Hada huwa qawlul jumhur. Al alif wal laam lil istighraq. Woɓɓe goo e karamokooɓe maaki, wano Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, ka Madaariju Saalikiina maɓɓe, e Cheikh Muhammad Khalil Harras, ɓe maaki wonde al alifu wal laam himo netta ma'na al kamal. Ɗum woni jami'ul mahamidil kamilati lillahi wahdahu la li ghayri. Denndaningal yettooje ɗe tawata ko timmuɗe ɗen, ko Allahu azza wa jalla tun ɗe woodani, ɗe woodanaa hay e gooto sinaa kanko. Idan no mari maanaaji ɗiɗi. Ɓe waawi wi'ude al alifu wal laamu lil istighraq. Maanaa yoolugol kala ko wonaa janteede ɗoo ko naɓana gooto. Ɗum maanaa on alhamdulillah, ko denndaningal yettooje ɗen tabitanii Allahu tabaaraka wa ta'ala, kanko tun ko wonaa mo hay e gooto, ko wonaa mo kanko tabaaraka wa ta'ala. Maanaa ɗimmo on al alifu wal laam lil kamal. Ɗon maanaa on alhamdulillah, denndaningal yettooje timmuɗe ɗen, ɗe tabitanii Allahu tabaaraka wa ta'ala tun, ɗe woodanaa hay e gooto si wanaa kanko Allahu azza wa jalla wahdah. Si innaama non alhamdu, ma'naahu ko as-sana'ul jamilu. Si innaama alhamdu, ma'anaa muuɗum ko mantoore nde tawata ko mantoore labaande nden. Ɗum woni as-sana'u al-jamil. Alhamdu, يكون باللسان فقط. أما الشكر فهو يكون باللسان وبالقلب وبالجوارح. الشكر أوسع من الحمد. Si tawii hawrii innaama alhamd, ɗum woni mantoore nden, yettoore nden, ɗum ɗoo ko laatorta ko ɗemngal ngal tun. Ko ɗemngal ngal woni ko ɗum ɗoo laatorta. Ammaa si tawii hawrii innaama ashukru, ɗum ɗon kañum no laatora ɗemngal ngal, no laatora ɓernde nden, no laatora tere luttuɗe ɗen kadi. Ko bee neɗɗanke on, si o kontete shaakiran lillah, jarnuɗo Allahu tabaaraka wa ta'ala, ko an yashkurahu bi lisaani, wa yashkurahu bi qalbi, wa yashkurahu bi jawaarihi. Ko bee o jarnira mo ɗemngal makko ngal, o jarnira mo ɓernde makko nden, o jarnira mo tere makko ɗen. Ɗum addi haa si karamokooɓe ɓen ɓe maaki: arkaanu shukri salaasa. Awwalan, attahaddusu bi ni'amillahi zaahiratan. Saaniyan, al-i'tiraafu bi ni'amillahi baatinatan. Saalisan, isticmaalu ni'amillahi jalla wa ala fi taa'atihi. Ɓe maaki ko ɗum ɗoo wi'etee arkaanu shukri, e tati. Ruknu arano on ko wowlirgol neema makko on kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala ka ɗemngal. Neɗɗo on, o qirritoo neema on, o qirritora mo ɗemngal ngal. Fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Ruknu ɗimmo on ko qirritagol neema Allahu on tabaaraka wa ta'ala nder ka ɓernde maa, qirritoɗaa wonde kon ko jogiɗaa ɗon ko immorde ka Allah. Wanaa yangi maa, wanaa tinnaare maa, wanaa ƴoyre maa, wanaa wakkilaare maa. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Hara on tigi wa haali wa Qaaruuna, o wi'a, "Innama uutituhu ala ilmin indi." Ar-ruknu thalith, tugalal tammal ngal, ko isticmaalu ni'matil mun'imi fi taa'atihi. Ko gollitirgol neema makko kanko Allahu neeminɗo on ka ɗoftagol mo kanko subhaanahu wa ta'ala. Ɗee ɗoo tugaale tati sen ndaari, at-tahadduth yakunu bil lisaan. Wal i'tiraafu yakunu bil qalb. Amma al isticmaalu fa huwa yakunu bil jawaarih. Ɓe maaki wonde yettooje ɗen ɗe dendaniingal majje, walla yettooje timmuɗe ɗen ɗe dendaniingal majje, ɗe tabitanii mo kanko Allahu tun. Alladhi, on Allahu, khalaqana, taguɗo en, li ibadatihi, fii en rewu mo, wa tawhidihi, e fii en wootindi mo. Ay khalaqana, o tagi en, li ibadatihi, fii rewugol mo, wa tawhidihi, e wootindingol mo kanko subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jalla huwa alladhi khalaqana. Kanko tabaraka wa ta'ala huwa khaliqu kulli shay. Kanko woni taguɗo kala huunde. Joomi men wi'i, "Wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum." O wi'i, "Gomɗii men tagi on, men mbaadini on kadi mbaadi ndi men faalaa ndin." Kanko Allahu azza wa jal, o wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O wi'i o tagiraali jinnaaji ɗin e enen yimɓe ɓen si wanaa fii en rewu mo kanko tabaraka wa ta'ala. Ko ɗum ɗon woni ko mu'allifu on jantiiɗo. Ɓe maaki, "Alhamdulillah, denndaangal yettooje ɗen tabitanii Allahu tun. Alladhi, on, khalaqana, taguɗo en, li ibadatihi, fii rewugol mo, wa tawhidihi, e wootinɗingol mo kanko Allah." Fii honɗun ɓe maakani li ibadatihi wa tawhidi? En anndani hoore meɗen si innama ibadatullahi tabaraka wa ta'ala, wano Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyata ɓe maakiri non, ko اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضى من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Ko innde nde tawata hinde mofti kala ko Allahu tabaraka wa ta'ala yiɗi kon o wela, immorde e konnguɗi kañum ma e golleeji feeñuɗi e majji, kañum ma e suuɗiiɗi e majji. Jooni non, العبادة لا تكون عبادة، أي لا تسمى عبادة إلا مع التوحيد. Dewal ngal innataake dewal si wanaa si ngal wondi e wootindingol Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum Sheikh on ɓe maaki, وتوحيده, e wootindingol mo, أي في تلك العبادة. E ngal ɗon dewal ngal o tagiri en fii muuɗum, e dendaniingal ko o hertori kon kanko tabaraka wa ta'ala ko wonaa ngal ɗoo dewal, immorde e golleeji makko, e inɗe makko, kañum ma e sifaaji makko. Ɗum Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i wonde, واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا. أمرنا بالعبادة وأمرنا بالإخلاص والتوحيد فيها ونهانا عن الشرك. O yamiri en dewal ngal, o yamiri en non e nder dewal ngal ko en laɓɓinanan mo kanko Allahu azza wa jalla, wootindinen mo, o haɗi en ko wi'etee kon shirku. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Ɓe maaki, والصلاة والسلام على خير الأنام. الصلاة لغة معناها الدعاء. Si innama الصلاة ka haala Arab, maana muuɗum ko الدعاء. Yo meɗen tabaraka wa ta'ala, o wi'i, خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم. وصل عليهم أي وادع لهم. إن صلاتك أي إن دعاءك سكن لهم. Idan si innama الصلاة معناها لغة ko الدعاء. أما اصطلاحا no mari معاني. No woodi صلاة العبد لله، أولا no woodi صلاة الله على عبده، no woodi صلاة الملائكة على المؤمن، no woodi صلاة العبد لله، no woodi صلاة العبد على العبد. Ɗiɗo ko maanaaji ɗi tawata kun kala e mun no mari firo muuɗum ngon e faanunde muuɗum. Si innama صلاة الله عز وجل على العبد, julde Allahu nden e dow jiyaaɗo on, ko ɗum ɗon woni muraadu Sheikh on ɗo. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi'i, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Kanko Allahu o wi'i, هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. إذن صلاة الله على العبد أصح ما قيل في معنى صلاة الله جل وعلا على عبده، وما قاله أبو العالية شيخ البخاري رحمهما الله جل وعلا. Ko ɓuri sellude e ko firaa kon salatullah, julde Allahu e dow jiyaaɗo on, ko kon ko Imam Abul Aliya ɓe maaki ko. Ɓe maaki wonde ko ثناؤه على عبده عند الملائكة. Ko mantoore makko kanko Allahu nde o mantata jiyaaɗo makko on ka mbatu malaykaaɓe ɓen dow. Ko ɗum woni Allahu azza wa jalla juuli e hoore jiyaaɗo makko on. صلاة الله على العبد ثناؤه عليه، أي على عبده عند الملائكة. Amma si innama صلاة الملائكة على المؤمن ولا على العبد, julde malaykaaɓe ɓen e hoore jiyaaɗo on, wano Joomi men tabintiri non ɓe juulay, إن الله وملائكته يصلون. هو الذي يصلي عليكم وملائكته. Karamokooɓe maaki, صلاة الملائكة على العبد, maana muuɗum ko الاستغفار له, ko insinanagol mo ka Allahu azza wa jalla, toranoo mo Allahu, yo Allahu yaafano mo bakkatuuji makko ɗin. Amma si innaama salaatul abdi alal abdi, julde jiyaaɗo on e dow jiyaaɗo on, ka salaati alal janaaza, sifa juulugol e hoore fure, maa ɗum wa salaatil mu'miniina alan nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, juulugol gomɗinɓe ɓen e dow Nelaaɗo on alayhi salaatu wassalaam, ma'anaa muuɗum on ko addu'aa'u lahu, ɗon ko ma'anaa lugawi on o ƴettata. Ko addu'aa'u lahu, toranagol mo Allahu azza wa jalla du'anoo mo. Amma ma'anaa nayaɓo sakkitoroojo on, ɗum woni salaatul abdi lillah, fa salli li rabbik, juulan Joomi maaɗa, juulangol Allahu tabaaraka wa ta'ala. Karamokooɓe ɓen ɓe maaki ma'anaa ɗum non ko ibaadatu zaatu af'aalin wa aqwaalin wa niyyatin muftatahatin bittakbiir wa mukhtatamatin bittasliim. Ɓe maaki ko dewal ngal tawata ko marngal konnguɗi, ngal mari golleeji, ngal mari anniye. Dewal udditirteengal kabbiraango ngo woni takbiratul ihram, ombirteengal uddiree salminaango ngon. Ko ɗum ɗoo woni ma'anaa salaatul abdi lillahi. Ɓe maaki wassalaatu, ay mantoore Allahu on, wassalaamu e kisal makko, ala khayril anaami, yo wonu e dow oo ɗoo. Khayril anaam. Si innaama al anaam, karamokooɓe ɓen ɓe maaki, hono ardi non ka Lisaanul Arab e ka Mu'jamul Wasiit, ɓe maaki ko ma zahara ala al ardi min jami'il khalqi. Ko kon ko feeñi e hoore leydi ndin immorde e denndaningal tagoore nden. Kala tagoore nde Allahu azza wa jalla waɗi ka hoore leydi ɗoo, ndee ɗoo no wellitee e mayre al anaam. No ara nokku goo, hara itlaaqu on ko faandaa ko alal insi wal jinn. Hara ko yimɓe ɓen e jinnaaji ɗin woni ko faandaa. No ara non nokku goo tawa ko tagoore wonde e hoore leydi ndin fow. Joomi meɗen tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "Wal arda wada'aha lil anaam." O wi'i leydi ndin o waɗanii ndi ndee ɗoo tagoore woni al anaam. Ɗum waɗi si kamɓe karamokooɓe ɓen ɓe maaki ko ma zahara ala al ardi min jami'i al khalq. Kamɓe non Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, kamɓe ɓuri ɓee ɗoo fuu moƴƴude, kamɓe ɓuri ɓee ɗoo fuu teddude. Nabiyil Islaami, annabaajo neliraaɗo kaa ɗoo diina Islaam, woni Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, Nabiyul Islaam. En anndi jami'ul anbiya bu'ithu bil Islaam. Annabaaɓe ɓen ɓe fop maɓɓe ko Islaamu woni ko ɓe imminira. Waɗi Joomi meɗen tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun." Wa fi ayatin ukhra, "Wa ana rabbukum fa'budun." Kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "Onon ɓee ɗoo nelaaɓe an, ɓee ɗoo annabaaɓe an, kaa ɗoo ko kaa woni diina mooɗon kan. Inna hadhihi ummatukum, ay inna hadhihi millatukum." Ko ngol ɗon woni laawol mooɗon ngol, millatan wahida, laawol gootol pet. "Wa ana rabbukum," ko min woni Joomi mooɗon, "fa'buduni," rewee lan min tun, walla "fattaquni," hulee lan min Joomi mooɗon. Kamɓe nelaaɓe ɓen ɓe fow maɓɓe ala diinin waahid. Ko ɗum waɗi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyata ɓe maaki, wonde Joomi meɗen tabaaraka wa ta'ala o wi'i, "Inna ad-diina inda Allahi al-Islam." Diina ka makko kanko Allahu azza wa jalla ko Islam. Ɗum non gila Aadama alayhi salatu wassalam haa Muhammad alayhi salatu wassalam, ad-diinu inda Allahi azza wa jalla ko al-Islam. Kamɓe Sheikh al-Islam ɓe maaki, "Idan al-Islamu ala qismayn, wa Islamun ammun, wa huwa ma ba'atha Allahu jalla wa ala bihi jami' al-anbiya'i wal mursalin, wa Islamun khassun, wa huwa ma ba'atha Allahu tabaraka wa ta'ala bihi Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama ila al-khalqi, ay ila al-insi wal jinni ajma'in." Si innama al-Islamul am, ko ko Allahu neliri kamɓe annabaaɓe e nelaaɓe ɓen fow, ko ɗum waɗi no Kamɓe annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen no ɗuuɗi e maɓɓe ɓe Joomi men jantani en ka Qur'aana wonde كانوا مسلمين. Ko julɓe ɓe woni. وعلى رأسهم إبراهيم عليه الصلاة والسلام إمام الموحدين. Joomi meɗen tabaaraka wa ta'aala o wi'i, "ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين." Kamɓe Annabi Ibrahim, ko ɗum ɓe wasiynoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓe, "ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Idan, ko ɗum ɗon woni ko wi'etee kon al-Islam, الإسلام العام والإسلام الخاص. محمد woni Muhammad, عليه الصلاة والسلام. وعلى آله, oɗo آله, si innaama وعلى آله, ɗo konnguɗi buy no wowlaa e mun. Woɓɓe no inni وعلى آله, si innaama آله, معناه ذريته فقط. فهذا قول بعيد عن الصواب وهو باطل. Innugol آل النبي ko ذريته فقط, ko konngol woopungol goonga, woɗɗungol kadi sawaaba on, ko konngol meere. Woɓɓe goo inni wonde آله المراد به ko ذريته وأزواجه فقط. Ko faandaa ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, yani zurriya maɓɓe on, kañum ma e sonnaaɓe maɓɓe ɓen tun. وهذا أيضا ناقص. Ɗum ɗo e hoore muɗum no ɗuytii. Wonnon si innaama ذريته وأزواجه, haray hannde kadi yaltii ton Abbas وآله, yaltii ton Uqayl وآله, e ko nanndi e sifa ɓen. وهذا ناقص، وهو أيضا باطل. Woɓɓe goo wi'i wonde si innaama آله ko ذريته walla ko أزواجه وبنو هاشم. Si innaama آله ko sonnaaɓe maɓɓe ɓen e Banu Haashim, ko ɓee ɗoo woni ko innetee آله. Ɗoo ko konngol ngol tawata si yaaraama mu'minu Bani Haashim وأزواج النبي صلى الله عليه وآله وسلم, ɗon ko konngol sellungol. Amma si innaama Banu Haashim قاطبة، مؤمنهم وكافرهم، لا. Anndaa si no faama. Idan, أزواجه ومؤمنو بني هاشم. Ɓee ɗoo no innee أهل النبي بالهاء الكبير. Wano Imaam Ash-Shaafi'i ɓe maakiri. Ɓe maaki si innaama أهل النبي، yani أهل بيته, e si innaama آل النبي, ɓe maaki ko sertuɗi. أهل بالهاء الكبير, ɓe maaki ɗun non ko faandaa ko أهل بيته. Yimɓe suudu maɓɓe ɗun kamɓe Nelaaɗo عليه الصلاة والسلام، أزواجه ومؤمنو بني هاشم. Amma si innaama آله, آله, ɓe maaki kamɓe Imaamu Shaafi'i e Imaam Ahmad ibn Hanbalin wonde ɗon ko ɓuri sellude kon ko أتباعه على ملته من عجم وعرب. Ko jokkuɓe Nelaaɗo on عليه الصلاة والسلام e laawol maɓɓe ngol, foti ko Aarabuuɓe, foti ko jananɓe ɓe wonaa Aarabuuɓe ɓe naatii nder ton. Sabu non honɗun? Joomi meɗen tabaaraka wa ta'aala استعمل هذه الكلمة في مواضع من القرآن. Allahu tabaaraka wa ta'aala o gollitiri oo ɗoo kalima e nokkeeli ka Qur'aan. Ndaaren Fir'awn. Allahu tabaaraka wa ta'aala o wi'i, "وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون." آل فرعون, ɓen ɓe Joomi men yoolunoo ɗon, yarli ko Fir'awna e ɓeyngu muuɗun e ɓiɓɓe mun tun? Laa. آل فرعون ko أتباع فرعون على ملته. Ko jokkuɓe Fir'awna ɓen e hoore laawol makko ngol. Joomi men wi'i, "النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. آل فرعون, Haamaana no tawaa ɗon ka. Idan ko أتباعه على ملته. Ɗum waɗi si ɓe maaki wonde ko ɓuri sellude kon, si innaama آل محمد, hara wi'aaka آل بيت محمد. Si innaama tun آل محمد, haray ko faandaa ko أتباعه على ملته من عجم وعرب. Ɓe maaki وصحبه, e wondiɓɓe maɓɓe ɓen أجمعين. وصحبه. E wondiɓɓe maɓɓe ɓen أجمعين, ɓe denndaangal maɓɓe. Si en innaama الصحابي, a lanndaama من هو الصحابي, innu ko من توفرت فيه ثلاثة شروط. Ko kala on mo tawata shartiiji tati ɗi timmi e makko, tawa hay gooto e majji manka. فهذا هو الصحابي. الشرط الأول لقاؤه بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم. Sharti arano on ko hawrondirgol e makko e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɗum woni fottugol, yiidugol makko e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Fottugol maɓɓe. Hay si tawi o yiiraali ɓe, yiitere makko nden, si tawi ɓe hawrii nokku ngootu, wanno woodi e maɓɓe ɓe tata ko bumɓe woni. Ɗum waɗi si karamokooɓe maaki wonde si en shartinii yi'ugol ngol, e yaltinay woɓɓe goo. Wano Abdullahi ibn Ummi Maktum, kamɓe ko bumɓe wonnoo, ɓe yiiraali Nelaaɗo alayhi salatu wassalam gite maɓɓe ɗen. Ɓe maaki idan ko لقاؤه بالنبي صلى الله عليه وسلم, hawrugol makko e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam e nokkuure wootere. الشرط الثاني ko كونه مسلما عند اللقاء. Ko wonugol makko ko o julɗo fewndo o hawri e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Si tawii hawri, kanko neɗɗo on e o hawri e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam foti, o ardu e Islaamu on, o tawi ɓe, o silmu, si o ari o tawi ɓe, maa ɗum fewndo o ari ko o keefeero arnoo, kono ɓaa ɓe hawri ɗo yo ɓe sertu ɗon, o silmi, si ɓe serti, oo ɗoo haray oo ɗoo sharti timmirii mo. Haray sharti on o timmirii mo. Ko yo hawru e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam hara ko o julɗo. Sharti tammo on ko الموت على الإسلام. Ko yo wuuru haa o maaya e hoore Islaamu on, tawa fewndo ka o maayata ɗon hara ko o julɗo. Haafid Ibn Hajar al-Asqalaani ɓe maaki non wonde hay si tawii hawrii julɗankaaku makko ngun murtande naatii nder ton, o tuubii kadi o arti. Masalan, tawa o wonno julɗo haa e saa'i o murti, o yalti ka Islaam, kono si o tuubituno, فمات على الإيمان, o maayi e hoore gomɗinal ngal, فهو صحابي. Ko o sahaabaajo wi'etee, sifa Tulayhatu al-Asadi. Ɓen ɗon ɗen anndi, nde Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu feƴƴinno irtadda, ɓe murtuno, ɓe yalti ka Islaam, kono لما قام أبو بكر الصديق رضي الله عنه بقتال أهل الردة, kamɓe Tulayha تاب وحسن توبته ثم رجع إلى الإسلام فمات على الإسلام. Idan hiɓe innee wonde ko ɓe sahaabi. Ɗii ɗoo shartiiji tati. Ɗum waɗi si karamokooɓe maaki الصحابي ko من لقي النبي صلى الله عليه وسلم مؤمنا به ومات على الإسلام. Si on tigi gomɗinii Nelaaɗo alayhi salatu wassalaamu ɓe hawraali, hay si o wuurii e zamaanu maɓɓe, لا يسمى صحابيا. Wanaa oo ɗoo mo tawata ko Maliku Habasha, Najaashi. En anndi o gomɗinno Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, لكنه لم يلتق به. O hawraali e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ko ɗum waɗi si ulamaa'u ɓe maaki wonde لا يسمى صحابيا، إنما هو من أكبر التابعين. Ko jiyaaɗo e ɓurɓe mawnude e taabi'iina ɓen. Ko wannon o fottidaali e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Idan ko ɗii ɗoo woni shartiiji ɗin tati. Goo, on tigi hawra e Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Ɗiɗi, tawa ka o hawri e maɓɓe ko o gomɗinɗo. Si o hawri e maɓɓe, fewndo ɓe hawri tawi naa o gomɗinɗo, Nelaaɗo on feƴƴini, si o gomɗinoyi ɓe, on ɗon kadi wiyataake sahaabaajo. Ko wiyetee ko من كبار التابعين. Sharti tammo on ko yo maayu e hoore Islaamu. Faami nge? Idan Idan si tawi Shi'a Arrawafida, ɓe laatanii en e sifa oo ɗoo hadiis mo tawata ko hadiis Abi Hurayrata radiyallahu anhu on, arɗo e turukuuji sertuɗi. Hadiisul hawd, hadiis weendu ndun. Ka Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe maaki ɗun, wonde aroyay tawanmi ka weendu, rijaalun min ummati, yimɓe ɓe tawata ko jeyaaɓe e mofte an ɗen, on saati malaykaaɓe ɓen ara raɗoo ɓe, nanga ɓe, pooɗa. Mi inna ashaabi, ashaabi. On saati malaykaaɓe ɓen ɓe inna, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, innahum irtaddu ala adbarihim. Malaykaaɓe ɓen ɓe maaka, a anndaa ko honɗun ɓe sincunoo ɓaawo maa, ɓe yartonjinno. E zaman Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu ɓe accuno woɓɓe alal Islaam. Lamma maata irtaddu. Ɓaa Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaamu ɓe feƴƴini, ɓen ɗon ɓe murti, ɓe yalti e Islaamu, fa maatu ala ridda, ay ala al kufri. Fa hal yutlaqu ala haula'i ismu sahaba? La. Ko fii honɗun Nelaaɗo on maakani ashaabi, ashaabi, fewndo ɓe accunooɓe ka hoore leydi ɗoo, kaanu alal Islaam. Annabiyyu alayhi salaatu wassalaamu laa ya'lamul ghayba, ɓe anndaa ko wirni. Ɓaa ɓe hawroyi e maɓɓe, ɓe annditii ɓe, ɓeya fuɗɗike ɓe raɗaade, ɓe maaki ashaabi. A yi'i, yani, inbana annabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ala ma kana ya'rifuhu fihim qabla mawtihi. Kamɓe ɓe mahi e hoore ko ɓe anndunoo e ɓen non kon ko attii ɓe feƴƴinde. Yeeso ɗun non, malaykaaɓe ɓen humpiti Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe maaki ɓee ɗoo, irtaddu, ɓe murtuno ɓaawo maa ɓaa a feƴƴini. Ɓaa ɓe humpitii ɗun Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, Nelaaɗo on maaki, "Fa suhqan, fa suhqan." Woɗɗintinee ɓe weendu ndun, woɗɗintinee ɓe weendu ndun. Idan, si ɓe ƴetti oo ɗoo hadiis, ɓe yaari mo yuwugol sahaabaaɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, innen kalima sahaaba arii ɗon. Kono Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ko wowlirnoo ɗun ko e hoore ko ɓe anndunoo kon ko attii ɓe feƴƴinde, kamɓe wondunoo. Kono fewndo malaykaaɓe ɓen humpiti ɓe wonde ɓen ɗon murti, hannde kadi Nelaaɗo on maakitaali ko sahaabaaɓe an, ɓe maakuno woɗɗintinee ɓe. Holli wonde ɓee ɗoo ɓe wi'ataake sahaabaaɓe, ko waɗi enen ɗen anndi taarifu sahaaba. Maadaama ma maatu alal islaami laysu bi sahabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe nasi faami. Hada bayna qawsayn. Ɓe maaki kamɓe Ceerno on, amma ba'du, fa bima annana muqbilun ala ijazatin sayfiyya. Ɓe maaki sabu tawde enen hiɗen fewtude ɗoo e hoore ijaza sayfiyya, maanaa ijaza sayfiyya ko ɗun woni vacances ji ɗi ɓe jonnata ɗi. Oo ɗoo sayfiyya ko ɗun ɓe innata été, yani saanga nde tawata ko ceeɗu ka yaasi on wuli ɗon moƴƴa. Ko fewndo on saa'i ɗon ɓe jonnata ɓe al utla, vacances ji ɗin. Yimɓe ɓen yalta non hannde kadi e golleeji muuɗun ɗin, naata e piiji goo. Ala ijazatin sayfiyya. Ɓe maaki yakthuru fiiha, no ɗuuɗa moƴƴa e kañun on ɗon saa'a, as-safaru lissiyaaha, setagol fii yahugol waɗa tourisme yaagal, maanaa yahugol jinda, ndaaroya piiji, ko nanndi e sifa ɗin ɗon. Ko ɓe innata kon tourisme yaagal. Kamɓe Ceerno ɓe maaki, fa inni no min ahbabtu, mi yiɗi an ajma'a, nde mi mooɓata bi ibaratin mujaza. Mi mooɓira ɗun kadi, yani taskande konnguɗi ɗi tawata ko konnguɗi raɓɓuɗi ɗi moƴƴa, bi ibaratin mujaza. Konnguɗi ɗi tawata ko raɓɓinɗinaaɗi moƴƴa. Siɗa faalaa wi'ay mujaza, siɗa faalaa wi'ay muwajjaza. Ɓe maaki mafasida safari, bonondaaji setagol ngol ila biladil kufri, faade e ɗee ɗoo leyɗe keeferankaaku, lissiyahati, fii yahugol jinda, ndaara piiji, ɗun woni ko ɓe wi'ata kon tourisiyaagal. Ɓe maaki, لا سيما في هذه الأوقات. Tentinii non e ɗii ɗoo waqtuuji, التي ɗi tawata كثر فيها الشر, ɗuuɗii e majji bononda on, والفساد, bone on, والفساد, e bononda on. Ɓe maaki, وانتشر فيها, waqtuuji ɗi tawata saakitike e majji, الكفر, keeferankaaku ngun, والإلحاد, kañum ma e ooñannde nden. Si innama الإلحاد, maana muuɗum ko الميل والعدول عن الصراط القويم. Ko ɗum woni ooñagol, sela, yalta e laawol feewungol yahayngol ngol ka aljanna. Ko ɗum ɗoo innetee الإلحاد. Yani kamɓe Sheikh on, عليه حفظ الله عز وجل, ɓe holli en ɗoo ko honɗum woni sabaabe wallifagol maɓɓe oo ɗoo risaala. Sabaneede ma tawde ɓe yi'ii e yimɓe ɓe tawata ko e aalamul islaami on hannde, yimɓe ɗuuɗuɓe ɓe tawata si ɓe heɓii congéji, maa ɓe heɓii vacancesji, ko imma kamɓe tun ɓe yaha, maa ɗum kamɓe e sonnaajo maɓɓe on ɓe yaha, maa kamɓe e sonnaaɓe maɓɓe ɓen, maa kamɓe e geɗalɓe maɓɓe, maa kamɓe e sonnaaɓe e geɗalɓe maɓɓe ɓen, ɓe yaha e ɗee ɗoo leyɗe heeferaaɓe, innugol ko yahugol fowtoo, yahugol jinda ton, visita ton, ɗaɓɓita piiji ton, ndaaroya piiji labaaɗi, piiji fotuɗi ton. Kamɓe Ceerno on non, ɓe maaki wonde sabaneede ma yi'ugol maɓɓe ɗum ɗon, ɓe yiɗi nde ɓe mooɓanta en enen ɓee ɗoo julɓe, ko hollata en tanaaji e bonondaaji e lorraaji ko yowondiri e fiyaake ngol setagol ɗon yaha e ɗen leyɗe ɓee ɗoo yimɓe heeferaaɓe. Waɗi non, eɗen anndi diina meɗen kam, ko diina ka tawata qaa'ida makka on no wi'i wonde درء المفاسد مقدم على جلب المصالح. Duñugol lorraaji ɗin, ko ɗum ɗon woni ko adortee taw ɗoo yaa pooɗu nafoore nde. Idan neɗɗo o wi'ugol, si mi yehi leydi Porto ton jooni, mi sooday huunde kaari, mi yi'ay huunde kaari, mi yahay nokku kaariijo, mi faamay huunde kaari, mi annday huunde kaari. Ɗum ɗo fow ko minal masaalih. Jooni non mafaasiduuji ɗi tawata ɗin تترتب على ذلك السفر. Bonondaaji ɗi tawata hiɗi yowondiri e nden setannde ɗon, duñugol ɗin ɗon tawo, مقدم على جلب المصالح. Jooni si tawii hawrii a immike a yehii to, bonondaaji ɗi tawata ko ɗi ƴoogataa ɗin, ɗin ɗon e hoore majji ko kanɗi ɓuri mawnude e ɗi moƴƴereeji ko heɓataa ton kon, walla ɗin bonondaaji ɗon e hoore muuɗum sa a waawataa ɗi hay daɗude, haray yahugol maaɗa ngol ton ko bononda moolanaaɗo, ko tanaa moolanaaɗo. Ɓe maaki, وقبل البدء بذكر مفاسد السفر إلى بلاد الكفر، يجدر بي أن أنقل كلام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله في بيان الفرق بين دار الإسلام ودار الكفر. Kamɓe Ceerno on ɓe maaki ko attii non fuɗɗagol ngol jantagol bonondaaji yowondirɗi e setagol ngol faade ka leyɗe keeferankaaku, يجدر بي, ɓe maaki no haananimmi, أن أنقل, nde mi eggata taw كلام العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله. Konngol ɓee ɗoo ceernooɓe moolanaaɓe woni Cheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, في بيان, fii ɓanngingol الفرق, ko senndi kon بين دار الكفر، بين دار الإسلام, hakkunde galle, maanaa leydi wi'eteendi ndin galle Islaam, ودار الكفر, e leydi wi'eteendi ndin galle keeferankaaku. En anndi هذه المسألة ko mas'ala mo tawata ضل فيها كثير من المنتسبين إلى الإسلام، لا سيما في عصرنا الحاضر. Oɗo mas'ala, yani التفريق بين دار الإسلام ودار الكفر, majjii e makko yimɓe ɗuuɗuɓe e dambitiiɓe e Islaam, tentinii non e oɗo zaman mo wuuruɗen e mum. Woɓɓe goo, يجعلون دار الإسلام دار كفر, woɓɓe goo, يجعلون دار الكفر دار إسلام. Woɓɓe goo ƴettay leydi ndi tawata ko leydi Islaam, ɓe watta ndi leydi keeferankaaku. Woɓɓe goo ƴettay leydi ndi tawata ko leydi keeferankaaku, ɓe watta ndi leydi Islaam. Ɗum ɗo fof ko galat. Ko ɗum addi haa si tawii ɓee ɗoo Khawaarijiyankooɓe, sifa Daa'ish, kañum ma e Al-Qaida, وأتباعهم وفروعهم, ɓee ɗoo ɓe majjii e oo ɗoo mas'ala majjannde hulɓiniinde. Ɓe ƴetti leyɗe ɗuuɗuɗe ɗe tawata aslan ko leyɗe Islaam, ɓe watti ɗe leyɗe keeferankaaku, ɓe dagini kadi waɗugol jihaadi e hoore yimɓe kañum ɗen ɗon leyɗe. Ɗum waɗi neɗɗo on, si tawii hawrii o majjii, ko o lorrata kon, ko lorraaji ɗi tawata ko mawnuɗi moolanaaɗi. Ndee ɗoo toɓɓere no haanani gooto kala e meɗen ka waɗa intibaaha moƴƴa e muuɗum. الفرق بين دار الإسلام ودار الكفر. قال الشيخ رحمه الله، أي محمد بن صالح العثيمين: ودار الإسلام هي التي غلب عليها الإسلام ظهورا وشيوعا، بحيث يؤذن فيها للصلاة، وتقام فيها الجماعات، ويصام فيها رمضان ويعلن، وتظهر فيها الشعائر، حتى وإن كان فيها كفار. ولو قدر أن الكفار فيها 50% أو أكثر، فهي دار إسلام، ما دام حكم الإسلام غالبا عليها. أما إذا لم يكن حكم الإسلام عليها غالبا، فهي دار كفر، ولو كثر فيها المسلمون. والاعتبار بالمظهر والظاهر. ويدل لهذا ما رواه أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا غزا بنا قوما لم يكن يغزو بنا حتى يصبح وينظر، فإن سمع أذانا كف عنهم، وإن لم يسمع أذانا أغار عليهم. الشرح الممتع في المجلد العاشر. Ɓe maaki, kamɓe Cheikh Usaymin alayhi rahmatullah, ɓe maaki, ودار الإسلام, leydi ndi tawata nden hindi wi'ee galle Islaam, هي التي, ko ndin leydi ndi tawata غلب عليها الإسلام, Islaamu on foolii e mayri, ظهورا ka feeɲugol, وشيوعا e ka saakitagol, أي انتشارا. Ka feeɲugol, ko Islaamu on woni ko ɓuri foolude, ka saakitagol kadi, ko Islaamu on woni ko ɓuri saakitaade. Ɓe maaki, بحيث, nokku ka tawata يؤذن فيها للصلاة. Tawata no noddinee e kaɲun leydi ndin wonande julde nden. Tawa noddinaandu ndun ndu noddinte yalta. Yimɓe ɓen nana noddinaandu ndun e juulirde nden, kala ka ɓe hikkori e nder saare nden. وتقام فيها الجماعات. Tawa kadi julɗe jamaa ɗen ɲimnete e kaɲun leydi ndin. Taa yimɓe ɓen yahay ɓe juula julde jamaa ka juulirɗe Allahu tabaaraka wa ta'ala. ويصام فيها رمضان. Suumayee kadi si hewtii hoorete e kaɲun leydi ndin. Ɓe maaki, ويعلن. Tawa ɗun kadi on tigi si no hoori o feɲɲinay e kene pettan, naa suuɗagol no hoori. Tawa a feɲɲinay e kene pettan hiɗa hoori. Aranaa yaa ar, tawa si ɓe lanndike si hiɗa hoori, a wi'ay a hooraa, maa tawa ko yaa suuɗo naa yo ɓe yi'u ɓe faama wonde hiɗa hoori. Ɓe maaki, وتظهر فيها الشعائر. Tawa alaamaandeeji Islaamu ɗin ɗi feɲɲinte e nder leydi ndin. Ma'anaa muuɗum, Worɓe ɓen ɓe accitay bahe maɓɓe ɗen, ɓe fembataa, ɓe ɗuytataa. Conci maɓɓe ɗin ɓe tentinay ɗi, ɓe juutintaa, ɓe daasataa. Ɓe waɗay kufuneeji, ɓe waɗay kaftaaneeji, yani alaamaandeeji Islaamu ɗin, ɓe hulataa feññingol ɗun ka yaasi. Kadaalika sonnaaɓe men, ɓen kadi waɗay hijaabuuji maɓɓe ɗin haa timma tis, hara ɓe waaway yaltude ɓe yaha e nokku mo ɓe faalaa yaade e nder leydi ndin. Tawa gooto sakkotaako ɓe, gooto ittintaa ɓe kon ko ɓe buumii ɗon. Wattude e muuɗun tawa duɗe no woodi Islaamu on jannete, tawa tawhiid ɓanginte, shirku ɓangine, Islaamu ɓanginte, kufru ɓangine, sunna ɓanginte, bid'a ɓangine. وتظهر فيها الشعائر. Ɓe maaki, حتى وإن كان فيها كفار. Hay si tawii heeferaaɓe no e leydi ndin. Si tawii hawri tun ɗii jantaaɗi ɗoo ɗi timmi e nder leydi ndin, hay si heeferaaɓe no e leydi ndin, haray ndin ɗon leydi ko ndi daaru Islaami. Ɓe maaki, فلو قدر أن الكفار فيها 50% أو أكثر. Hay si tawii hawri, masalan, e ɓaam, hara heeferaaɓe ɓen e ndin ɗon leydi, ɓe ƴetti 50% population leydi ndin, walla wuren hiɓe ɓuri hay julɓe ɓen ɗuuɗude e nder leydi ndin. Kono si tawii hawri ɗii jantaaɗi ɗoo hiɗi feeñi e yaasi on e nder leydi ndin, ɓe maaki, فهي دار إسلام. Hara ndin ɗon leydi ko leydi wi'eteendi galle Islaam. Ɓe maaki, ما دام الإسلام غالبا عليها. Fodde tawde ko Islaam on woni ko ɓuri foolude dow. Ɓe maaki, amma fodde tawde ñaawooje Islaam ɗen hiɗe feeñi, hiɗe fooli dow. Ɓe maaki, أما إذا لم يكن حكم الإسلام عليها غالبا. Si tawii non hawri laataaki ñaawooje Islaamu on ko kañum woni ko fooli dow. Maanaa muuɗum, si tawii ɗii sha'aa'iruuji ɗoo ɗi yi'ataake e yaasi on few, hay yi'etee ɓen no waɗi ɗum ɗon ko yo ɓe suuɗo. Ko yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maaɗa ko yo ɓe wirno si ɓe waɗay ɗum, haray فهي دار كفر. Nden ɗon saare walla ndin ɗon leydi ko leydi wi'eteendi galle keeferankaaku, ولو كثر فيها المسلمون. Hay si tawii julɓe ɓen ɗuuɗii ton. Ɓe maaki, والاعتبار, ko taskortee kon, ko honɗum? Ko بالمظهر والظاهر. بالمظهر ko feññinaa kon, والظاهر e ko feeñi kon ka yaasi. Ko ɗum ɗon woni ko taskortee, kañum leydi ndin fii yo ndi inne ko leydi Islaam, maa ɗum ko leydi keeferankaaku. Ɓe maaki, ويدل لهذا, no tindina ɗum ɗoo, ما رواه أنس بن مالك رضي الله عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا غزا بنا قوما. Wonde Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe laatino si tawii hawri ɓe naɓorii men fii haɓugol yimɓe, لم يكن يغزو بنا, ɓe laatanooki hiɓe haɓidaynoo e amen ɓen ɗon yimɓe, حتى يصبح وينظر. Si tawii ko jemma men naatirno, foti meɗen wondi e maɓɓe maa ko menen tun ɓe immini, ko honɗum men waɗaynoo? Men wonayno haa weeta, bi maanaa men habboto haa fajiri on feera. Men ndaara, men jento. Ayi, حتى يصبح, haa ɓe weeta, maanaa mun haa fajiri on feera, وينظر, ɓe ndaara, ɓe jento. فإن سمع, si tawii ɓe nanii أذانا, noddinaandu, كف عنهم, ɓe jogoto hoore maɓɓe e haɓugol ɓen. Ɓe yaltataa e wi'ugol ene ko ɓe njelo woni ga, maanaa ɓe njelo woni ga. ما دام سمع الأذان كف عنه. الأذان من شعائر الإسلام. Maadaama ɓe nanii ɗum non feeñii dow, kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam ɓe haɗitoto haɓugol ɓen ɗon few. Ɓe maaki, وإن لم يسمع, si tawii non ɓe nanaali أذانا, noddinaandu, أغار عليهم، أي هاجمهم. Kamɓe Nelaaɗo alayhi salaatu wassalaam, ɓe seenoto ɓe yana e hoore maɓɓe, ɓe haɓa ɓe. والحديث رواه البخاري رحمه الله. Cheikh Usaymin, ɓe jantorani en ni. Ɓe anndi ko yowondiri e fiyaake التفريق بين دار الإسلام ودار الكفر, ko mas'ala mo tawata wano Cheikh Al Albani ɓe maakiri no rahimahullah, wondema karamokooɓe aranɓe ɓen e hoore muɗum ɓe mari konnguɗi buy e muɗum. Konnguɗi maɓɓe ɗin kadi, Sa jentike ɗi, a taway istilahaatiji maɓɓe ɗin e ibaaraaji ɗi ɓe gollitiri ɗin no serti moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Ko ɗum waɗi en faala eggude yoga e konnguɗi kañum karamokooɓe ɓe tawata ko karamokooɓe aranɓe ɓen e kañum mas'ala o. Arano on e maɓɓe ko Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah. Ngol ɗoo konngol Cheikh al-Islam Ibn Taymiyya, konngol Cheikh al-Albani ɓe janti fii muuɗum, ɓe askintini ngol ka Majmu'u Fatawa Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyata rahimahullah. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الأرض ليست بالجدران، وإنما هي بالسكان. فإذا كان الغالب على سكان البلد ونظامهم الإسلام، فهي دار إسلام، وإن كانوا قد يحكمون بنظام ليس إسلاميا صرفا أو محضا. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyata ɓe maaki, wonde leydi ndin fii ɲaawugol ndi inna ko leydi julɓe maa ko leydi heeferaaɓe, wanaa darnoodi cuuɗi maɓɓe ɗin ndaaretee. Naa cuuɗi ko ɓe darni kon wanaa ɗun ndaaretee. Ɓe maaki, "الأرض ليست بالجدران." Wanaa maadiiji ɗin. "وإنما هي بالسكان." Ɓe maaki ko hoɗuɓe ton ɓen, ko ɓen ɗon woni ko taskortee fii wi'ugol ɗoo ko galle Islaam, maanaa mun leydi Islaam, ɗoo ko galle keeferankaaku, maanaa mun leydi keeferankaaku. Ɓe maaki, "فإذا كان الغالب," si tawii laatike ko fooli kon, "على سكان البلد," e hoore ɓen ɓe tawata ko yimɓe hoɗuɓe e leydi ndin, "ونظامهم," kañum ma e njuɓɓudi maɓɓe ndin, si tawii laatike ko fooli kon e hoore ɗun ɗoo, "الإسلام," ko Islaamu on woni ko fooli, ɓe maaki, "فهي دار إسلام." Haray ndin leydi ɗon ko leydi Islaam. Nanen moƴƴa ko Cheikh al-Islam ɓe maaki. Ɓe maaki, "وإن كانوا قد يحكمون بنظام ليس إسلاميا." Hay si tawii hawri tawa lamɓe maɓɓe ɓen ko ɲaawirta kon ka leydi ɗon hakkunde maɓɓe, ko ɲaawooje ɗe tawata wanaa ɲaawooje Islaam, ɗun hattaa leydi ndin ko ndi leydi Islaam. En dasi faamike moƴƴo. Cheikh al-Islam Ibn Taymiyyata piiji ɗiɗi ɓe janti. Huunde aranere nden, ɓe maaki si tawii hawrii yimɓe ɓe tawata ko hoɗuɓe e leydi ndin, ko ɓuri foolude e maɓɓe kon, kañum may ko ɓuri foolude e njuɓɓudi maɓɓe ndin e aadaaji maɓɓe ɗin, ko oo ɗoo Islaamu woni ko ɓuri foolude e maɓɓe, ɓe maaki haray leydi maɓɓe ndin ko daaru Islaami. Hay si tawii lamɓe maɓɓe ɓen naa Islaamu ɲaawirta. Amin. هذا قول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Ɗimmo on e maɓɓe ko تلميذه وهو الإمام ابن قيم الجوزية رحمه الله. Imam Ibn Qayyim ɓe maaki ka deftere maɓɓe Ahkamu Ahli al-Dhimma, mujallad arano, senngo ɗerol 366. Ɓe maaki, قال الجمهور، أي بعدما ساق، يعني، أقوال العلماء في المسألة. Ɓaawo ɓe soggi konnguɗi karamokooɓe ɓen e lurre maɓɓe ɗen e muuɗum, kamɓe Cheikh on ɓe maaki, قال الجمهور. Ɓe maaki ɓurɓe ɗuuɗude, ɓe maaki wonde دار الإسلام هي التي نزلها المسلمون وجرت عليها أحكام الإسلام، وما لم تجر عليه أحكام الإسلام لم يكن دار إسلام وإن لاصقها. فهذه الطائف قريبة إلى مكة جدا، ولم تصر دار إسلام بفتح مكة. Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ɓe maaki rahimahullah, ɓe maaki wonde jumhur, ɓurɓe ɗuuɗude e karamokooɓe ɓen ɓe maaki ko wi'etee Daarul Islaam, hiya allati nazalahal muslimuun. Maanaa muuɗum ko ndin leydi ndi tawata weerii e mayri julɓe ɓen, Kamɓe julɓe ɓen ɓe woni, kamɓe woni, bi ma'ana marɓe ton alhaaliiji ɓurɗi feeñude ɗi. Ɓe maaki, "Wa jarat alayha ahkamul islami." Dogi kadi e hoore kañun leydi ndin ñaawooje Islaamu ɗen. Ɓe maaki, "Wa ma lam tajri alayhi ahkamul islami." Kala leydi ndi tawata dogaali e mayri ñaawooje Islaamu ɗen, lam yakun daara islaamin. Ɓe maaki ndin ɗon leydi wi'ataake leydi Islaam, wa in laasaqaha. Hay si tawii kayri leydi ndin ndi takkondirii e leydi ndi tawata ndin ɗon tajri fiiha ahkaamul islaami. Ɓe maaki, fa haadihi Taa'if. E hino leydi saare Taa'ifu nden, qariibatun ilaa Makkata jiddan. Taa'if no ɓattondiri e Makka moƴƴa. Kono ɓe maaki, lam tasir daara islaamin bi fathi Makkata. Fii Makka udditaama, Taa'if no koolondiri e Makka, ɗun waɗaali Taa'if daara islaamin. Kamɓe Imaam Ibn Qayyim al-Jawziyya, ɓe maakiri nii ka Ahkaamu Ahli Dhimma maɓɓe. Ɓe maaki ko ɗun ɗon woni qawlu al-jumhur. Jooni non oo ɗoo al-ahkaam, yani ahkaamul Islaam, ɗun ɗoo e hoore muuɗun, ma'anaa muuɗun on, wona yi'irten nii konnguɗi woɓɓe goo e ɓe jantotoɗen e muuɗun jooni, naa innugol forcé wonde ko dustuur e qawaaniinuuji ñaawirteeɗi ton ɗin, hara ko Islaamu ñaawata ɗi. Ma'anaa on, ko wi'etee jarat alayha ahkaamul Islaam, o sifa no Sheikh Usaymin ɓe jantori ɗaa non, woni tawa azaan, noddinaandu yaltay, tawa julde jamaa watte, jumu'a juulete, tawa sha'aa'irul islaami on no ɓantaa, worɓe ɓen no jogitii, rewɓe ɓen no jogitii. Ko ɗun ɗon woni ma'anaa muuɗun daaru islaamin. Ngol ɗoo konngol, ngol kamɓe Imaam Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, ɓe jantanii en fii muuɗun, ɓe askintini ngol e ɓee ɗoo ɓe tawata ko kamɓe woni al-jumhur. No woodi karamokooɓe goo ɓe tawata ko jantiiɓe konnguɗi e hedde muuɗun. Wona Sheikh al-Albani alayhi rahmatullah. Ɓaa ɓe lanndaama fii mas'ala on, ɓe maaki wonde karamokooɓe aranɓe ɓen no mari konnguɗi buy e muuɗun. Ɓe gayni ɓe addi kamɓe ko honɗun woni ko ɓe suɓi. Ɓe maaki, "Ayyu iqlimin yaghlibu fihi al-muslimuna, walaw kana hukkamuhum la yahkumuna bima anzala Allahu kullan aw ba'dan, fadhalika la yadurru wala yukhriju dhalika ash-sha'b an kawnihi sha'ban musliman, wala yajuzu muqatalatuhu fima law kana hunaka dawlun walla dawlatun islamiyya, fima law kanat hunaka dawlatun islamiyya." Ila an qala ash-shaykh, "Nahnu la naj'alu ash-sha'ba al-muslima bisababi hukmi hukkamihim bighayri ma anzala Allahu annaha ardun ghayr islamiyya, wa annahu yajuzu muqatalatuhum. Wa fardu al-ahkami allati tatarattabu ala dari al-harbi wa laysa ala dari as-sidqi, hadha alladhi na'taqiduhu wa nadinu Allaha bihi, wallahu a'lam." Sheikh Al-Albani ɓe maaki rahimahullah, wonde ayyu iqlimin yaghlibu fihi al-muslimun, maanaa mun secteur un kala secteur un, maa commune kala commune mo tawata on ɗon ko fooli e makko ko julɓe ɓen, walaw kana hukkamuhum, hay si tawii lamɓe maɓɓe ɓen, la yahkumuna bima anzala Allah, hara lamɓe maɓɓe ɓen ñaawirtaa ko Allahu tippini kon kullan, ɓe ñaawirtaa ɗun fuu, aw ba'dan, maa ɓe ñaawirtaa yoga e muuɗun. Ɓe maaki, fadhalika la yadurru, ɗun ɗon lorrataa wi'ugol ɓee ɗoo ko julɓe, lorrataa wi'ugol leydi maɓɓe ndin maa saare maɓɓe nden ko saare julɓe. Ɓe maaki, wala yukhriju dhalika ash-sha'ba an kawnihi sha'ban musliman. Ɗun ittataa ɓen ɗon on population ɗon e laatagol maɓɓe wonde ko ɓe julɓe. Ɓe maaki, "ولا يجوز مقاتلته." Dagotaako kadi haɓugol on population ɗon fii innugol lamɓe maɓɓe ɓen alaa ñaawirde Islam, tele ko Islaamu feeñi e maɓɓe kamɓe. Ɓe maaki, "فيما لو كان هناك دول إسلامية." Si tawii hawrii heɓike jooni dawlaaji goo ɗi tawata ɗin ɗon ko Islaamu woni ñaawude ton, masalan, sifa Saudiya, ɓe arii heɓude ɗimmooɓe, ɓe innataa jooni wona ɓeeɗaa e ɓeeɗaa e ɓeeɗaa ɓaa, kamɓe naa Islaam ɓe woni ñaawirde, mayen haɓen ɓe. Sheikh on ɓe maaki dagotaa. Parce que ka sakkitoode yewtere maɓɓe, hiɓe linti ɗon nokkeeli goo. Sifa wona Suuriya, sifa wona Urdun, e ko nanndi e sifa ɗin ɗon piiji. Ɓe maaki ɓen ɗon, ko pellet hiɗen anndani hoore meɗen, ɗen caye ɗon ko caye Islaam, ko leydi Islaam, kono pellet lamɓe maɓɓe ɓen naa Islaam woni ñaawirde. Haa ɓe maaki si tawii en innii kala leydi ndi tawata wonaa Islaamu ndi woni e ñaawirde, haray ko leydi keeferankaaku no dagii haɓugol ndi, dagantaako julɓe ɓen ñiiɓugol e mayri. Ɓe maaki haray fiyaaku on fanɗay. Ko ɗun waɗi Sheikh Usaymin ɓe maaki haray en heddortaa si naa no gasa leyɗe ɗiɗi maa leydi wootiri. Nii nii wuren ko wootiri heddorte, woni Saudiyatu. Haray leyɗe luttuɗe ɗen fof ko wi'eten ɗe ko ɗe daaru, leydi kala e majji ko daaru kufri. Idan haray dagantaako julɗo ñiiɓugol ɗon, bal ko yo waɗu hijra, fow yaha Saudiya, honto fow heƴata to? Idan kamɓe Sheikh on ɓe maaki wonde, "نحن لا نجعل الشعب المسلم بسبب حكم حكامهم بغير ما أنزل الله أنها أرض غير إسلامية." Ɓe maaki enen en watta population ɓe tawata ko ɓe julɓe sabu tawde lamɓe maɓɓe ɓen ñaawirta Islaamu on inne wanaa ɓe ɓe julɓe. Kamɓe Sheikh on ɓe maaki wonde enen en watta ɗun ɗon few. En watta ɗun. Ko ɗun Sheikh Usaymin e hoore muuɗun e maaku maɓɓe goo ɓe maaki wondema العبرة في الحكم, ɓe maaki kamɓe Sheikh on alayhi rahmatullah, wonde إذا كان، يعني، تظهر فيها شعائر الإسلام، ɓe maaki فالبلد بلد إسلامي. وإذا كانت تظهر فيها شعائر الكفر، ɓe maaki فالبلد بلد كفر. En gasi faami. Kamɓe ɓe raɓɓindini kotte e maaku maɓɓe ko. Ɓe maaki, إذا كانت تظهر فيها شعائر الإسلام. Si tawii hawri sha'airuuji Islaamu ɗi jantiɗen naane ɗin e ko wonaa ɗin ɗon hiɗi feeñi ka kene, ɓe maaki, فالبلد بلد إسلامي. وإذا كانت تظهر فيها شعائر الكفر، ɓe maaki, فالبلد بلد كفر. Ɓe maaki ibra on hootataa e ko honɗun lamɓe ɓe woni e ñaawirde. Haa kamɓe Sheikh on ɓe maaki jooni non ara e nokku goo. Alhaali on tawa no woniri ɗon non, tawa yimɓe ɓen e hoore maɓɓe, julɓe ɓen, sha'airuuji maɓɓe ɗin no feeñi dow, taa heeferaaɓe ɓen kadi sha'airuuji maɓɓe ɗin no feeñi dow. Ɗun no waawi arde e leydi. E anndi no ara e leydi, sha'airuuji Islaamu ɗin ɓuri foolude. Sheikh Usaymin ɓe maaki, فالبلد بلد إسلامي. No ara e leydi ndin tawa ko sha'airuuji kufri ɗin, keeferankaaku ɗin ɓuri foolude. Ɓe maaki, فالبلد بلد كفر. Jooni non si tawii arii tawi شعائر الإسلام منتشرة وشعائر الكفر كذلك منتشرة. Bi maanaa ɗi fof majji hiɗi feeñi, a waawataa hay senndindirde ko hombo e majji ɓuri feeñude. Ɓe maaki, فحينئذ نرجع إلى الأغلبية. Ɗon hannde kadi ko yiltotoɗen ko faade e ko homɓe ɓuri ɗuuɗude e leydi ndin. E nder ɗun kadi ko homɓe sha'airuuji muuɗun ɗin ɓuri jiccude e nder leydi ndin. Si tawii ko julɓe ɓen, فالبلد بلد إسلامي, si tawii ko heeferaaɓe ɓen, فالبلد بلد كفر. Faami ke? Idan haray, oɗo ko mas'ala mo tata, ko مسألة مهمة جدا. Haray نكتفي بهذا في هذه المرحلة الأولى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.